Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barrine katattaahintinelle haytinelle Cafar ummateyye nagasseeni. Jibuuti baddal tabliike ta issa bili wakli ta jilaani calle woke yosin hindayo sanan amma balcan gabbaacoyintaah tan waanili arxiba sinikinna saakotu gaxa intiki. Calan dagi waraqtik fox sin hina brenenimi, Rusiya habba Vladimir Putin ke, ko daga cadikko nabba Kim Jong Un. Tallu way yallon wana hinan garot yaba handagu wo hokkal sin hina brenenimi kadu masil tawayi. Dustur massosiyi waraqat cidni tekketini hiya illa xabot sal tekke illa xabot maktenimi waqta handagu wo hokkal kadu sin hina brenenimi. Sri Lanka tekketan gano waqta handagu, Iran ke Pakistan fani calaqat ke fantaadaway asa kadu Masir tekketan Afrika ma gano waqta handagu ke Yaman ka Huti waqta handagu no katayo macana. Yeyen haraka nagase calle bada. Nagase wagar kase. Asake haruka inen ha calan dagi waraqti foxat nonami, Vladimir Putin Rusiya baked Kim Jong Un. Ama kana West France bahtan dagu tamana baha angoro lehna hana. Anke angoro yana mas angoro yana. Oh, yeya. Anke masaku. Oo tama angarawah tugaxatiki tawayta saaku kinnuku, oo Rusiya ka Kremlin ati sidegehtan dagu kinnihi. Oo Rusiya dulati habba Vladimir Putin Kim Jong Un luku angaraw alelem kinni iddi yabenimi toh daga koreh abba a kinnihi. Oo Rusiya ke daga koreh tugaxatiki der waqti ken fanat ragehen callinu ke sittaluk abit kinni tanimi tohu. Oo Sovietik waqti ke raacehen calla kinni daga koreh ke Rusiya fanat tanimi taway cusubuku. Oo daga koreh habba Kim Jong Un ke Rusiya dulati habba Vladimir Putin yama tuwahen Xamisihi angaraw alelonum oo kinni iddi yabenimi tama angarawah tugaxatiki Rusiya ka. Oo Vladivostok ko decsitahtan magala kinni illa kilimi Vladivostok tugaxatik toh kadu Rusiya ka. Oo daga koreh teddayu ko raactahtan magala kinnihi ta saaku tokkil kaduna adxihi. Daga koreh ke Rusiya bandirat wankih kaduna sikkota kinni ille yurenimi. Vladivostok tugaxatik kaduna kadda marso oo kinni Rusiya ka to magalal geytintamayto marso tugaxatik kaduna. Daga koreh luku Rusiya dulat abtahtan tawmemi kaduna canda filuk kabtamto oo marso oo kinnihi. Tamakkel tawayi, Rusiya habba ke, daga koreh abba fanat yakwahen angaraw inkih kaduna. Raksitak sugenihinin angaraw kinnihi tokkil daga koreh abba Kim Jong Un. Oo nahar sadda kinni usuko Rusiya fanka hastelemi Rusiya habba ke, daga koreh habba kaduna ken fanat tawa yakwahen angarawa nahar sadda yakkehyan angaraw kinnihi. Tokkil tamana mabadoy callah taniyah tugaxatiki ken fanat yakwahen angarawala maggom kinni iddi bostelonumuy. Tohu daga koreh tugaxatik tawayi calama, kokkobi sawarqih wadulu. Ketil hehyan, katla dibir wagga haytahtanim kinni tokkil ken fanat waral illi akul selimi. Kinnih may daga koreh tugaxatiki Rusiya ta nagayan calla illi lehtanikkeli maggom tonnah Amerikay. Calam ketil hehyan katla dibiriki tonnah kaduna Rusiya dulat cukul sinih takkim kinni isranamay. Vladimir Putin tugaxatiki tokkil taway Amerikay raacehyan calam kaduna tetil beyan katla dibiriki. Canda filehyan cukul kaduna usuku daga koreh abbah a kelem kinni warsamay toh hokkal kaduna. Ken fanat yanihan callinu ke tobikunuk amakka cuk kaduna Rusiya la daga koreh agattina lehyan maraka. Tabnal fi yakkehyan marakinni taamitamay tohu sharikatitte wadul taamiteniki hinamay kaduna. Maggo wadulu Rusiya rasulu tabnal fi yakkehyan mari daga koreh agattina lehyan maraka geytimahay. Toh hokkal kaduna adxihi duma wesa kudir kaduna daga koreh abbah geytimak suguye. Kim Jong Un abba Kim Jong Il tugaxatik taway usuku baxra sanat kaknan saaku tugaxatiki. Oo Rusiya kaduna gufni abeh yenehi tokkil kaduna adxihi, Dmitry Medvedev kinni tokkil kaduna angaraw luk yellemi tokkil amu gadak tawi tugaxatiki. Tama angaraw inkih kaduna wesa kudiri raksitak sugenihinin angaraway 1990 ke baxaray takke fankinni kaduna tonnah nagayan fantaadaw Rusiya ke daga koreh fanat geytimamay. Adxih kaduna gabbi adih koreh ke daga koreh xaagi taddomehtanimit kaduna tokkil ken fanat yakwahyan angarawal iddi bostelonumuy. Amu gadak kaduna Amerikay inkihyan calam wesa kudiri kokkobi sawarqih wadulu, daga koril henihinin, katla dibirkinni walal keniki illi akul selem. Tohu Kim Jong Un daga adih koreh habba ke Vladimir Putin angaraw waqta handaw kinni yakwa angaraw kinnukuy. Wo hokkal sin hina brenenimi Masr tekkehta waraqat cidnima kana استفتاء مصر يطوي اليوم الأخير yanihan cinwan kinnihi. مصر الوطنية للانتخابات تعلن نتائج الاستفتاء مساء الثلاثاء yanihan cinwanay. Tohu Masrili asdi xayro waraqat cidna kusugte toh kadu, Masrili dustur ke diiniso madca massosaanimih waraqat cidnik inne kustimi cälamak fidek takka way dastuur madca lli massosaanah inik li ayyunta fangacaanah to way Masrit tugaccahent kaadu, to dastuur lli massosaanah faddimak suttat inik li ayyunta fangacenih waraqat cidni tekke 2 milyonuk ama yakke hinih yammari, tonna sinni kaktibeni waraqat cidni tekke, to horasuk addal tekke, afal tekke kaaduy. To waraqat cidnet yaabina suginah kana hala redde to kaadu to way sidiixayluh gidak kustita waraqat cidnik inni ki maahenne hambax cembisse, hambax hay ki maalay asaaku kinnuk illa caba horasuktehi. Abar bar away kenan, abar abara cishaake, cishaak wadirla tonna ka saat malxiin lefeh inik li, dugo waqti fani fantinimih taagaha, waraqat cidne edda cabteemihi, iddimaake lowwo, ay siddegelonuk kinne diyaabeni Masri daagih waraqat cidne, to kaadu waraqat cidne komisiyon adxi maruh abbahine wiyahyan Laashin Al Ibrahimi kinnuku, tokkelle kaadu, to waraqat cidne kasiisaaka ummuunuh abbootininih iddima, inki monda hinnaya, namma monda fadit duudaamih tiyay, wo hokkal kaadu, ilaa liggida nammal fiike, 30 fanaha ummuunuh abba koosibsiguh tonna kaadu abbanahini massoosiyya, wo hokkal kaadu, abbootinni iddima 4 sanat hinnaya, 6 sanat takkuh tonna kaadu abaanamihi geesiske waraqat cidne sugte, wo hokkal kaadu mango dimmomatanimmayi, amo gadak ma dimmomakinni to kaadu, say marih garke cakki kaadu tonna kaadu deenih kaaduy, amo gadak abara to waraqat cidne cabtetan dimmoma ay siddegelonuk kinne diyaabaanama. Lakattanin tonna kaadu Sri Lanka waqtahan daaguy, Sri Lanka tugaccahenteki, ambax tekki gano, Daacish sirmate dagama gano. Hayya Cabdulqaadirow, tamaha Daacish tama ganoyu Sri Lankal tikkittehiyya, tasaaku kinnuku sonnu sinni kinni ille yedegenimi toh axaddisaaku kinnuku. Sri Lankah rasullu kadda gano kinni tekkemi to ganoh tugaccatteki kaniisaake tonna kaaduna, kadda huteelatayi waxay sirih yamateh yammari ille oobahiyya kinni ille tekkemi. Illa cabollowo tokkel ille gacsenih inik li tekkeh tan ganotto 329ke inkinum edde rabem kinni edde yaabinimi. Tonna kaaduna koona bolta yakkeh yammari toh to mudduumehiyya dakaatiril geetimam kinni warsenimi. Tamakkeli tekkeh tan ganoh tugaccatteki tasaaku kinnuku isaku diri Islaam dowlatal sinni muggacisah tan gaadiliyi. Daacish edecsittehiyya sinnil yedegenehi to gano ogedissemne yanam kinni usun yenimi. Daacishih tugaccatteki isaku diri kaaduna usun tawayi maggo waadulal kaaduna adxihi maggo gadoh tan ganona kinni gedsaanamay tamakkel kaaduna usunu. Ille warsenih ininal adxihi tama gano kaadu isaku diri Sri Lankah rasul edde gedisnemi. Koroske tonna kaaduna cälamak tengileh tan baadoodayi adxihi. Suuriyake Irak rasulu Islaam dowlatal sinni muggacisah tan gaadilel saduh tan gexileh tana baadoodah agattiinaleh yammari ille geetimahyan madbittete gedisnehnan gano yanam. Kanaayisil isaku diri kaaduna adxihi kolosuhu, koros diinihi caflataha isaku diri kaaduna usunu ille gedisak sugenihnin madbittita kinne to gano edde gedisenimi taway Daacish ille warisennal macnaha gano kahlowneh gano edde gedisnemi macnaha to Daacishil saduh tan gexileh tan baadoodah agattiinaleh yammari ille geetimahyan madbitteke kanaayisi koros diini caflatitte ille gedisak sugenihiyya kinnim warsenihi. Tonna kaaduna hununuh kaaduna usun ka heddiceninnaha baadoddaylu akkewah yammaraka tokkel tekkeh tan ganotu 30ke kono yakkeh yammara kinni edde rabtemi toh Biritiyanik agattiinaleh yammaray toh hokkal kaaduna adxihi. Maggo baadooda maray isaku diri kaaduna waxay sirih yamateh sugehiyya kinni tokkel kaaduna edde rabtemi. Kinni himma taway Sri Lanka cukuumatah tugaccatteki udiffan kaaduna isaku diri usunu tohuhu dareemanah inin marak maggo gadoh yammara kinni yibbidenimi to marah tugaccatteki kaaduna maggo gadoh tan digaalam macatta kenil beelonum oo kinni warsaanamay. Daacishih tugaccatteki usunu tonna kaaduna Suuriyake Irakal kaaduna isaku diri kaaduna maggom to baadooda ille geetimak suggehnil kaaduna illa cabot kenik maktenihi maggo baadooda ke yecenihi. Kinni himmay udiffanah tugaccatteki Islaam dowlatal sinni muggacisah tan gaadili Suuriya takku, Irak takku, hinnammay kaadu cälamaka racteh tan baadoodala maggo gadoh tan ganona kinni usunu gedsaanama. Toh Sri Lankake Islaam gaal tan gexile gaadile Daacish waqtahan daago sugtehi. Lakattanimi fantimah daago warbaahitan daago woh kaadu maha kanay إيران وباكستان تتفقان على قوة رد سريع مشتركة على الحدود, yanin cinwaan kinni maha kanay, toh kaadu ambaxa Pakistan dowlatihi abbahine wiyahyan Cumar Khana, Eeraan gufessegeh, Eeraan gufelle gufeh keli, Eeraan doolat habbaheni ben Ħasan Ruuħaani ti yonggoorowe, asaak kinnuk tonnah kaadu, kimal kinnuk tonnah kaadu diinis calaheni wiyah Eeraan ka Cali Kamani kaadu yonggoorowe, tokkel kaadu Paakistaan doolati habba kaadu dooroona toway baħral sissugeh gamadala, baħral saak gamadala tonnah kaadu toway nahar saddah baanah gufni kinnit kak yaaban kaadu Eeraan hay usun cuggaani tan tannan baaco kinni, tokkel kaadu kem fanata mangu sittiway yender, sittiway kem fanata yender kaadu balluush kak yaanah yani maraya gaadile away wo Paakistaan ke Hindiyak fanti ċedmala Jeesh Muħammad kah yaninnaha, Paakistaan ke Eeraan ċedmal kaadu balluush kak yan marayani. To mara cokol taamihi gari garu haaheni yan ittiway kem fanateni gari garu ku waa hay Eeraan Paakistaan cokol tanta, Paakistaan Eeraan asu cokol tayana jittak waanah yani gabahti ħaagidenihi. To ħaagidil kaadu nammar si salaam keessa darroqos waa meysiyo bahte aċuku Paakistaan abba yaabe is ke Said Ħari abba himecehi, tokkel kaadu nam baaco fanala, ħatta nahar sim ayyama kinni way taban ke fari yakke heni yammari wo ċedmala derbe heni yan gano tekketene, toh kaadu to gabahti garsete tan gano kinni hinna hana hay, toway Paakistaan doolati habba ke Eeraan abba kimal tonggooro kinni saake haru kinniku daagorat mangi baaka maaċise. Lakat sini nabrennanim Afrika ka Masr waktah daguy, toh kaadu toway Afrika hin kittinoh maagoonaya abbubti waadol takketni hiya nefece. Hoyey Abdulqaadir, Masri tuga ħatteki tasaako kinnuk Masriki inay tamman darala Afrika hin kittinoto ficmah tanih tan baacoorah abbubti kadda maagoyna kinni gersinimi. Tama maagoyna tuga ħatteki Masri doolati habba Abdul Fattah al Sisi guba kinni tekkemi tokkel barsaluku maagoyna kah tekkem Suudaan ke Liibiya ħaagid taddomeh tanim kinnihi tokkel Suudaan ke Liibiya toway tanih tan ħalatumaaniki malaha tokkel ħallih geetin taamih wogitto kinnito daffina kah yellenimi Suudaanah tuga ħatteki tokkeli Afrika hin kittino Cumar Ħasan al Bashiir elle oobeh tokkel toway cande usa kodir kaaduna baaco miraaċinno eleleh tanikkeli sissukuku cande usa kodir kaaduna gabcasay doolata haċħihi gabcasa doolata ħadisaanam faddintam kinni Afrika hin kittino issirteh tanimi tawih tuga ħatteki tokkel taban ke koonayro keni ċeni hininihi. Tasaako tokkeli Afrika hin kittinohu ficmat tanih tan baacoorah abbubti tele tan daffina haddal cusubuku to cande taway Suudaanala abbotan gabat lehiyaha to gabcasal tabsoonuhu iddima kinni kenih dagenimi tohu sidiiħal sa'a kinni kenih dagenimi sidiiħal sa'ak ellaħ bolu ayyunti sinih faċihyan abba dooritti tonnah kaaduna demokrasi waadolu baaco miraaċinno cicbil tabsaanam faddintam kinni Afrikah baacoorah abbubti sitta elle geytemi. Kida banaka Liibiya ħaagid taddomeh tanimiki Jeneraal Ħaftar ke Jeneraal Ħaftar cande Tripoli mandar yabbaċoonuh gersanah yanin wararata ayyunti kaddam eddebiyakitaa hay. Wiili sittah tanih tan namme daffanal kaaduna wagari daabisoonuhu fiiruku girammaysaada arħat ħaanam kinni sitta elle geenimi. To girammagraha siyodoonu tonnah kaaduna aċħihi ħarbi fiiruku mablu tohu daffeyoonuhu gira taadem faddintam kinni sitta elle geenimi. Tokkel Jeneraal Ħaftar cande tuga ħatteki galli maro usa kodir kaaduna aċħihi, galli maro oktodi ħabta makkabi Antonio Guterres kaaduna usuk aċħih tokkel taway sissikuku gira taadem faddintam kinni iddiya behenem Tripoli mandaralay tokkel taway kaaduna Afrika hin kittinotu ficmah tanih tan baacoorah abbubti tuga ħattek taway kaaduna usuno Liibiyala ħukuumat usa kodir kaaduna sayah tan ħukuumatay caalamal mamaddigik tanih ya kaaduna dissoonuhu yakkehyan ħarbiki ellaħ bot maktanam faddintam kinni sitta elle geenimi tokkel usunu Suudaan ke Liibiyal taway tanih tan ħalatumaaniki ħallih faddintam kinni tokkel sitta luku agaradenim. Tohu caalam waktah dagu sugte hawel temenemu darafe dagu. Yaman waktah dagu kinni darafe ki toh kaadu Ħuuti gaadile, ma kana تهديد حوثي بكارثة بيئية في البحر الأحمر yani cinwaan kinni, wa kal kaadu 3 ملايين معاق ويعانون تحت طائلة الفساد الميليشيا yani cinwaana, wa kaadu taway Ħuuti gaadile badala markabtan. Tohu markaba ini kaadu Saafir kak yaanah yani markabaya siragalleki milyoon barmiil amut leh tiita markabtani, tohu markab kaadu Ras Ciisa kak yaanah yani marso, away Ħudeedan marsoy, Ras Ciisa marsoy, Saliif marso tani mitaagaha, to Ras Ciisa marso, Cul sanam facaq sugeni hinin kadda markabaya Eeran markab akketik yaanah. Tama markabat ugaccantiki amul sun sirag le yaanamah, laakini caalam kab fokkooq gedsani ammarakke duwalat lorsatennala too markabah addata usunu sinni faydiloonun kinni kadoo yaabaanamah, too way too markabah amul yanih sirag le wadulu, duwalat cul kaltehi woysak wadillah Amarka amul tanih tan sirag le sansi wadulu badal cadenno, cadcenno yaanamihte kinni yaanamah. Too Xuuti too gaatoo abaanah hinin meysi abina sinketekkeki badala milyoon barmiil badal cadaanama betrool sansiki sirag leki dugom hinnamih taagaha cubo waanah hinin cawwalayla badala abbidelemih akkalo yanit kinni yaabaanamah duwalat wadulu. Too hokkal kaadu ceebi wadu ardil kaadu Xudeyda magaalaka tonnah kaadu tayyaara booda duma kinik beni hinin yah wadulu, Xudeyda magaala tayyaara booda gacsuunuh ki malah ro kinniku kadda mancitta gedseni. Woo mancittakat kaadu manggom hari kinik muddumeh daago carraaceh manggom kinik rabtem kinni kaadu yaabenimi. Too cande kaadu woo tayyaara booda abbidooni ferenih ken diiriyenim kinni kaadu nadde yaabenim. Gaddamayon Abdulqaadir. Too kaana yabbok sugteni habla sugteni habla cagabba ciwaana kennini kattenimi gaddegeyay. Adha calli waanennan gorfame kurca. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.